Dagiti proverbio sangapulo ket siyam. Nasaysaya at tinapanglaw anatakneng ti panagbiag na ngem tinaulbod amaag. Saan anaimbag ti addaan iti regta adi mabuyogan iti ammo. No di ka makaan-anos maisagmak ka iti riribo. Adda tattawa mangdadael kadagiti bagbagida babaen kadagiti minamaag aramid da sa dapabasulen ti Apo. Kanayon ang makasarakak dagiti nabaknang iti baro agagayem da. Ngem mapukaw tinapanglaw ti sumagmamano agagayem da. Madusa ka no agsao ka iti ulbod iti pangukuman. Saan kanto ang makalisi? Tarigagayan ti amin a parabor dagiti natano katattao. Ket gayem ti kaadwan ti naparabor a tao. Ti napanglaw saan apagan uray dagiti kakapsat na. Di mapilaw nga awan ti gagayem na. Uray anya ti aramiden na awan ti makaawis agayem na. Tulungam ti bagim ket adalem ti amin a mabalin mo asursurwen. Laglagipem iti inadal mo ket rumang ay kanto. Awan dua-dua ti panakadusa ti siya sinuman nga agsao iti ulbod iti pangukuman. Saan na makalisi iti kasta a tao. Ti nalabo na panagbiag saan na may parbeng kadagiti mag. Kastamet adimet rumbeng nga iturayan dagiti tagabo dagiti prinsipe. No manakem ka. Saan ka analakang agbungtot? No ada makaaramid iti saan ang nasayat king ka, pakaidayawam no palapsem, tibidtot na. Mayarig iti nger ti leon ti pungtot ti mesa nga ari. Ngem ti parabor na kas iti segsegaan atudo. Pakadadaelan ti ama ti maag nga anak. Ket tinaunget ken managreklamo nga asawa a babae. Kasla danum nga agdeded. Mabalin at awiden ti maysa ataw ti balay ken ti kwarta dagiti nakanak ken kuana. Ngem ti apo laeng ti makaited ken kuana iti manakem nga asawa. Itultuloy mo latta ti agsatot. Maturog ka iti kagayat mo. Ngem agbisin kanto. Tungpalem dagiti bilin ti Dios ket napauto ti biag mo. No di mo'y kang kanuida, matay kanto. No ikam tinapanglaw, kaslan ni Yahweh tinangtadam, ket subadan na kanto ti Apo. Disiplinaem dagiti anak mo itatataubing napahay, nga adda pagnaan ti panursuro. No di mo disiplinayan ida, tultulongam ida amang dadael kadagiti bagbagida. No managpungtot ti mesa a tao bayam sa gabaen at ti dusa ti aramid na. No naminsan na ispal mo, masapol nga ispalem tumanen. No dumngeg ka iti mapagbagaket siyayat ka nga umawat iti panursoro, addan to aldaw sumirip ka. Mabalin a planwen ti tao ti amin na banag, ngem ti pagayatan ni Yahweh ti matungpal. Nakababain ti tao abuklis, nasasaya at tinapanglaw, ngem tinaulbod. Agtulnog ka iti Apo, ket napauto ti panagbiag mo, natalged ken awan ti pakananwam. Adda dagiti tao a napalalo ti satutda, ket di tapay kayat asubwan dagiti ngiwat da. Rumbeng a madusa dagiti natangsik, tapno makasursuro dagiti maag. No masirip ka, makasursuro ka, no mababalaw ka. Tila tao nga awan, babay na, ken naalas si arami na ti mangranggas iti amana, ken mangpanaw ti inana. Anak, no isardeng mo ti agsursuro, malipatam ton ti sigod nga amom. Awan ti hustisya no pinanggep ti mesa nga saksi, adangran ti sabali. Pagayayat dagiti nakillo, ti aramid iti dakes.